Siphinde sikwamukele, mbukeli. Njengamanje sesingena ehoreni lethu lokugcina, kanti Kholos, uma ngabe singena ehoreni lethu lokugcina senze njani? Asizishaye ziqhuma, Mamtshali. Njengamanje, mbukeli, asibheke ihamba phambili kuleli hora. Liza kubuyela kwinkundla kamantyi yaseRandburg namhlanje ityala lamapolisa asibhozo ayinxalenye yokhuseleko likasekela mongameli uPaul Mashatile. Undunankulu waseGauteng uPanyaza Lesufi utho kwamanje ayikahlonzwa imbangela yokuqhuma okwenzeke emgwaqeni uBree enkabeni yeGoli, njengoba kusaqhubeka uphenyo. Bobaba, senza umehluko. Bobaba, bobaba, asenza umehluko. Bobaba, bobaba, asenza umehluko. Bobaba, bobaba, asenza umehluko. Bobaba, bobaba, asenza umehluko. Bobaba, bobaba, babe obaba. Bobaba, bobaba, banempela, abaneqiniso. Obaba abaneqiniso. Obaba, obaba bangempela. Sikhuluma ngamadoda enza umehluko, sikhuluma ngamadoda enza umehluko, sikhuluma ngamadoda enza umehluko, sikhuluma ngamadoda enza umehluko, sikhuluma ngamadoda enza umehluko. Awu, siyabingelela kubabukeli ekhaya jikelele. Sithi ke hlalani ninethezeke, siyikholwa Brothers, siyabonga. Liza kubuyela kwinkundla kamantyi eRandburg namhlanje ityala lamapolisa asibhozo ayinxalenye kasekela mongameli uPaul Mashatile kwicandelo leenkonzo zokhuselo lwe-VIP. Ubungqina obekwe phambi kwenkundla izolo buthe thaca imibuzo yokuba ebephi usekela mongameli uPaul Mashatile ngelixa kwenzeka esi siganeko. Ufakazi wesibili ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa uzoqhubeka ukwethula ubufakazi enkantolo ephakeme ehlele ePitoli namhlanje. UKhaya Ngcatshe ugibele ebhokisini emva kokuthi ufakazi wokuqala uZandi Khumalo ekuphothulile ukuphendula izolo. Yes, if I don't Izolo inkantolo ephakeme itshelwe malungana nokuthi phakathi kuka-2017 no-2018 abaphenyi becala bathatha uZandi nabanye bayophekwa ngemibuzo bexhunywe umshini okwazi ukuqagula ukuthi umuntu ukhuluma iqiniso okanye usenga eyimithiyo. UZandi uveze ukuthi abazange bahlinzekwe ngemiphumela yalokhu kuhlolwa kwabo. Kusenjalo, uNgcatshe uthi uyise wamexwayisa ngokuthi angayi kwaKhumalo ngesikhathi ezwa kuqhuma isibhamu. Uthi abantu ababeme emgwaqeni babaleka, kepha-ke ngesikhathi yena uNgcatshe kanye nabanye omakhelwane beyobheka ukuthi kwenzekani, abatholanga lutho. UNgcatshe uphinde walandisa-ke nangomzuzu lapho abona khona uMeyiwe elele phansi ekhaya lakwaKhumalo. Waphinde watshela inkantolo ngesikhathi lapho uMeyiwe esephuthunyiswa esibhedlela. Nanamhlanje-ke uNgcatshe uzoqhubeka ukwethula ubufakazi. Inkulu baphathiswa yaseRhawutini uPanyaza Lesufi ukhuphe ingxelo ngenkqubela phambili mayelana noqhushumbo lweveki ephelileyo ngaseBree Rank eRhawutini. Ethetha ke neziko le-SABC News phezolo, inkulu baphathiswa ithe ukuzothi ga ngoku abakamazi unobangela woqhushumbo. Kodwa ke ingcaphephe neenjineli zisaphanda. Ezinye ke iindawo sebumnyameni njengokuba kungekho mbane ukusukela ngemini yoqhashumbo kwizitalato zaseLillian Ngoyi. In terms of reopening the road, we are giving ourselves almost 3 months to get it right, So we're that talking by about- December, it should be up and running. That's about But, 5 months or Yeah, so. but if we don't get the course, it might delay that. But also the municipality has indicated that they don't have the financial muscle, so we're checking whether we can request national government to come on board and assist us. But we need to open that road. We'll deal with the financial requirements later on. Sure. And to what extent are you worried, you've alluded to it briefly, that something like this could happen again or that this could become a more regular occurrence? We are not immune to that. If I have to add to the list of things that are happening, I want to add the sinkholes. Because I think you can check if you use the R21. We have a huge sinkhole there that needs to be managed. Centurion as well, there's a sinkhole. You go towards Roodepoort, we have closed the road there because there is a huge sinkhole there. You go to Morafong, literally, it's covered by sinkholes. So the issue of sinkholes, illegal mining, these explosions, Together with the change of weather patterns, either through disasters like having storms and other related matters, are things that we need to put up. So we just need to have to put up a strong disaster management team to manage this kind of incidents. Amaphoyisa KwaZulu-Natal aphenya amacala amane okubulala namanye amane awokuzama ukubulala. Lokhu kuza emva kwesigameko sokudubula esenzeke ePort Shepstone, ogwini lwaseningizimu yesifundazwe. Kukholakala ukuthi-ke abalisa abangaziwa bebehlomile banikele etekisini, bafike bavulela ngenhlamvu bebhekise kubagibeli. Okwamanje kahlonzwa imbangela yalokhu kudubula. From what we gather, this incident took place at around 10 o'clock. The taxi was parked in the Potchefstroom CBD opposite the taxi rank. The gunmen approached the taxi on foot and they opened fire at the occupants of the taxi. Four people died and on the scene and another four were taken to hospital with serious injuries. At this early stage of the investigation, for now, we gathered there was approximately three gunmen, but as obviously the investigation unfolds, we'll be able to conclusively say there was three or more gunmen. The passengers, not much that we can say at this stage. They were all seated in the taxi, waiting for the taxi to load. One of the deceased is the taxi driver. Iinkokheli ezintsha zombutho wamanina e-ANC zibhengeze amalungu angama-40 ekomiti yolawulo onyulwe kwinkomfa ibiseRhawutini. Ugqithile ke ngoku umsebenzi wokunyula iinkokheli zeli phiko lwamanina le-ANC. Ngoku ke la manina athi aza kubhinqela phezulu aqinisekise ukuba umbutho we-ANC uyaluphumelela unyulo lukazwelonke kulo nyaka uzayo. I-ANC Women's League nenomongameli omtsha kraca uSisisi Tholoshe igqibezele umsebenzi wayo ngokubhengeza amagama angama-40 amalungu esigqeba esilawulayo sikazwelonke. We invite them, they form part of us. It becomes a standard approach that if you are a former ANC president or the ANC Women's League, automatically then you form part of a structure that will be elected. Unobangela wokuba kubekho amalungu ambalwa ongezelelweyo, i-additional members ngesilungu, kukuba amalungu ebezimase le nkomfa aye ashiywa lixesha, kwanyanzeleka ke ukuba bahambe bengekavoti. UTholoshe uthi iza kuba nguye owenza umkhombandlela walo mbutho kunye nezinye iinkokheli kunye nesigqeba esilawulayo. Our discussion have been marked by purpose and determination. However, due to time constraints, the ANC Women's League 13th National Conference didn't conclude its business. As a result, a decision was taken to adjourn the National Conference in order to convene it at a later time to determine by newly elected National Executive Committee. Kusenjalo, iinkokheli ezintsha zibhengeze ukuba umlenze wesibini wenkomfa uza kubanjwa kubuxhakaxhaka bale mihla nalapho kuzabe kuxoxwa ngomgaqo-nkqubo. Isikhungo sabahlengi basolwandle kuzwelonke sinxusa izakhamuzi zaseNingizimu Afrika ukuba zibambe iqhaza uqeda izigameko zokuminza kwabantu kuleli. Lesi sikhungo sithi zingaphezu kwe-1400 izehlakalo zokuminza kwabantu ezibikwa minyaka yonke ezweni. Lokhu kuza nje izolo bekugujwa usuku lokugwema ukuminza kwabantu emhlabeni jikelele. I-World Health Organization yahlonza izigameko zokuminza kwabantu njengento ke eyinselelo ebucayi ebhekene nomhlaba. Ngo-2021 ke kwaqalwa kwabungazwa lolu suku emhlabeni jikelele. Abe-National Sea Rescue Institute bathi lelizwe libhekene nenselelo enkulu yokuminza kwabantu. Umndeni wakwaChetty walahlekelwa indodakazi yawo ekuqaleni kwalenyanga kulolu lwandle lwasemhlanga. This particular beach that we were at is a non-swimming beach. And there was one tiny little signage there that we did see, yes. But we were not aware of the fact that we're not even allowed to dip our feet in the water because, honestly speaking, there were many people swimming in that water that day. Abe-National Sea Rescue Institute bathi bakhathazekile ngalezi zigameko. Abantu baminza kakhulu, sisithi amanzi lawa fresh, amanzi angasekhaya lawa angafani nasolwandle nosawoti. So i fresh water la khona emfuleni, ngaba sedamini, kungaba nje amanzi. Aqhamuka ngesikhathi ezikhukhula, but lamanzi anganawo sawoti iwona la khona sinabantu abaningi khona abashona ngokuminza emanzini. Le nhlangano ithi izoqinisa ke umkhankaso wayo wokuqwashisa ngalesihlava ezikoleni. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Iinkonzo zezempilo zisondezwa kufuphi kwiingingqi zamafama nesecaleni eNtshona Koloni ngeziko lezempilo lezigidi ngezigidi zerandi elisungulwe yiDyunivesithi yeliphondo. Iziko lezempilo elinezixhobo ngokugqibeleleyo liyaqhuba ngeenjongo zokufikelela kwiingingqi ezisemagqagaleni nezijamelene neenquleqhu zokufikelela kwiinkonzo zempilo. Kusekwe amagumbi amathathu okubonisana nalapho kugqithiswa iindidi zeenkonzo, ezohlolo neenkqubo. We focus on pap smear, HIV and AIDS testing, TB. So those are the ranges of services, glucose testing, cholesterol testing. So we use our nursing students in the faculty to actually do these services to the community, being supervised by the professional nurses and their lecturers and supervisors. Le kliniki iza kuhlaba ikhangele ukusebenza kwiindawo ezahlukileyo zephondo. Sele ifikelele neenkqubo zayo kwiindawo ezifana neMitchells Plain. Idyunivesithi yaseNtshona Koloni ithi le yenye yeenkqubo zayo ezicwangciselwe ukuvala umsantsa wokurhuqa kwesidima kweengingqi ezithe qelele needolophu. We want to send multi-professional teams. So we will have our lawyers providing legal advice to the community. We will have our dentists providing dental care with very, very sophisticated technologies. And then now we have for nursing, physio, occupational therapy. And so the idea is to have a multidisciplinary team. Abasemagunyeni kwezempilo zephondo bathi ukwandisa iinkonzo zempilo de zixhamleke nakwiindawo ezinoqoqosho oluqhokrekileyo ngundoqo ekuqinisekiseni imo esemgangathweni yempilo kweli phondo. Iintsuku zokusebenza kweli ziko ziqingqwe ngokweengingqi eziza kugqithiswa kuzo iinkonzo zempilo. Ukubheduka komkhuhlane wezingulube, i-swine flu, e-Eastern Cape kunomthelela ongemuhle ey'nhlelweni zesifundazwe zokuthengisa iy'ngulube. Leli gciwane elinganawo umgomo futhi elingalapheki liphoqa ukuthi abalimi abasafufusa bagcine beyihlaba-ke iy'ngulube zabo. Kodwa-ke umnyango wezokuthuthukiswa kwey'ndawo zasemakhaya esifundazweni wexwayisa abalimi ukuthi bangalokuthi badle iy'ngulube ey'bonisa izimpawu zalo mkhuhlane. Lo mbiko-ke umbukelo olandelayo siwuhlanganiselwe intatheli yezindaba lapha e-SABC u-Abongile wakwaYankis. Iikheyisi zokuqala zentsholongwane i-African Swine Fever zaqala ukuphawulwa ngo-2019 apha ephondweni. Kumafama afana njengoBusisiwe Mbane nowaqala eli shishini ngesibonelelo sikarhulumente se-350, oku kunefuthe elibi. Ngoku ujongene nokuphulukana neli shishini ngenxa yegquba lentsholongwane. Ndibulele iihagu eziyi-13 ngenxa yombulalazwe. Ibuhlungu kakhulu ke. Akuvakali kamnandi ngoba okokuqala ukutya kwehagu kuyadura, then ukubukela iphupha osalizamayo ukulakha litshabalala nje kanjalo, kuba ngoku kufana nokutshabalala kwephupha. Namafama jikelelele nawo avakalise inkxalabo yabo. Amafama wethu azawulahlekela, and ukhumbule into yobana bebencedisiwe ngemali ngurhulumente kubana bathenge amantshontsho, bathenge nefeed. Now kwezi hagu ezi zabe kusuppose uba zi-improva ii-genetics zazo, ziyilahleko leyo. And ke ngoku apha ezilalini sixhomekeke ekutyeni kwakule mali sithengisa kwiihagu nemisebenzi, and siyayazi ke ngoku amashishini amancinci ngala akwazi badala amathuba omsebenzi. Kusenjalo, oku kunganefuthe kwezoshishino gabalala. Sisifo esi-sensitive kakhulu and siyazi affect i-exports. Abantu abafamisha ngehagu kakhulu ezilalini okanye ke abantu abakwi-small scale, iba yingxaki into yoba babe ne-infrastructure that allows uba iihagu zabo zibe ngaphakathi in the enclosure, so ke ngoku ziyabule. Amafama achaphazelekileyo abongozwa ukuba axhulumane namaziko karhulumente asekuhlaleni. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC kwiphondo leMpuma Koloni. Umnyhadala wefilimu wamazwe ngamazwe waseThekwini ubonisa ngeentlobo ngeentlobo zefilimu. Lona ke ngowona mnyhadala wemiboniso bhanyabhanya othathe ixesha elide eMzantsi Afrika, uziswe liziko lobugcisa kwiDyunivesithi yaKwaZulu-Natal, ukwabalasele kwilizwekazi leAfrika nakwikhalenda yeefilimu zamazwe ngamazwe. Le nkqubo ibandakanya iifilimu eziye zaboniswa okokuqala kumnyhadala wefilimu eCannes ngoMeyi kulona unyaka, ezinje ke ngeBanel and Odama, Omen and the Mother of All Lies, kunye nefilimu ethi Afire, ethe yaphumelela ke ibhaso ye-Silver Bear Grand Jury kwifilimu yamazwe ngamazwe eBerlin. Ngoku mbukeli wam, nali uqikelelo lwemozulu rhabulapha, kodwa ungafinci. Bukele, sikwamukele ekhaya jikelele. Sibonga ukuthi ubuyile ekhefini, wabuya wahlala nathi, wanethezeka. Njengamanje-ke sikuphathele lezo indaba esithi njengamanje ayisuki olimini lwabantu abaningi njengoba zingundabu zekwayo. Ey'ntweni-ke sokhuluma ngazo namhlanje, mbukeli, ngumculi uLira. Uyatrenda laphaya umculo uLira. Ikuphi okunye sokhuluma ngakho, Madlongs? Sizawuthetha ngayo kaloku i-Kaizer Chiefs. Kanti-ke ikhona ne-#UniversityOfJohannesburg. Siqale ngayo imvumi uLira. Yimvumi lena wena Mamtshali phuma izandla. Siyamkhumbula phaa kulaa ngoma yakhe ethi "I just wanna feel good every day. I wanna na na na." So ke uLira uye waba nodliwano-ndlebe kunye noRelebohile kunomathotholo i-702 ukusukela esasiganeko esibuhlungu kakhulu apho waye wahlaselwa si-stroke. Uyawuqonda ukhumbule wena Mamtshali nawe mbukeli apho ekhaya ukuba wahlaselwa si-stroke ngethuba eseJamani kulo nyaka ophelileyo. Eyona nto ke wena Mamtshali ebuhlungu kukuba samshiya engakwazi ukuthetha esi stroke, sachaphazela indlela anxibelelana ngayo nendlela athetha ngayo, i-speech impediment ke ngelamakhumsha. Into ethi ke ebengaperformi, ebengafumani izigigs, kuyiloo nto ibuhlungu. So uye wathi open up ke kulaa nkqubo kaRelebohile, esitsho into yokubana "I get surprised with how much progress I'm making." Into ethi ke iyamothusa indlela nangenkqubelo yakhe yempilo, esitsho ke ukuba ekuqaleni kwakunzima ukuba amkele esi simo sakhe, kodwa ngoku. Chu Ncembe uya ephila nanjengoko ekwazile into yokubana abe phaa kolwadliwano-ndlebe. Ayi kuyajabulisa ukubona ukuthi cha impela nokho uya improve. Ake siboneni ke imbono yababukeli ukuthi ithini lapha ku Twitter. The Instigator uthi, "I could not finish watching that Lira interview with Rele. It's so heartbreaking. I never thought I could hear Lira struggle to speak like that. Sending all the strength and all the love to her." Angithi ubonile kwi-video, ibonile i-video Madlongo, ukuthi nami ngibonile mayikhuluma lapho uRila uLira, ububona ukuthi usastrugglisha ukukhuluma yena, kodwa mina nje siyajabula ukuthi ena i-improvement ikhona, because besingalindele ukuthi ngabe useluleme ngalolu hlobo. Uyaphefumla kaloku noMaftown esitsho into yokubana, "Lira getting a stroke and living to tell the events with such virtue. I really admire her strength. She gave us a soul in the mind for a reason." Ya, usho khona ukuthi ke uLira wathola istroke, ukuthi nje usaphila kuyisimanga, ukuthi usaphila akwazi nokusixoxela ukuthi kwenzakalani kuye. Ngabe sasekhona yini enye i-tweet, director? Ubhuti omdala uthi, "I'm glad that Lira is recovering." Njengathi sonke njengoba sisho, uyasho ukuthi ayinaye uyajabula ukuthi uLira uyelulama. Kanti-ke mangabe-ke siqhubekela phambili-ke u#KaiserChiefs, kuthiwani kwa-Chiefs? I-Chiefs phela Madlongothi ingelinye-ke lamaqembu athathwa njengamakhulu kuleli zwe. Likhiphe-ke ijezi elishasha, kanti abantu abaningi-ke baphawulile ngoba phela abalizwa kahle leli abadlala ngala. Ngithi phela baye uma beqala isizini amaqembu nje ezebhola ayakhiphe ikit entsha abayibiza nge-away kit ne at home, okusho ukuthi abazodlala ijezi abazogqoka uma bebedlala lapha ekhaya nabazogqoka uma ngabe behambile-ke beyodlala kwezinye iy'ndawo. So-ke ababukeli balithanda leli eli-black and gold elivela lapha eskrinini njengamanje. Cha, bathi bayalincoma impela, bathi lihle leli. Leli-ke yilo leli abazogqoka uma ngabe besuke bedlala la ekhaya. Shuthi abangalizwa kahle yileli abazobe beligqoka uma ngabe beyodlala imidlalo ama-away games. Lona-ke li-green. So bayasho ababukeli ukuthi ngathi ayi lona lifana, ngathi lifana nelamabhokobhoko. Ake sibone ukuthi ithini imibono yababukeli-ke ku-Twitter. UBoy Ziliza uthi, "Listen, supporting Kaizer Chiefs comes with a delicious punishment. We're in an abusive relationship with them, yet we can't leave them because we love them." Ushiso Yey, yini lokho abusive kuBoy? Relationship sani qomba bajonga andizohamba because i-love iyaphuphuma. The love is there. Udesigner ke lo wena uthini yena? Uthi, "The person who designed Kaizer Chiefs season jerseys clothing taste ayini bethuna." Hey, so kusho ukuthi ngilaa mntu odesignayo i-taste yakhe nguye lesimbona eskrinini. Hey, uTwitter sana bahlokuhera. Ah, it's a pity ngoba phela siliboni ke leli green kuleli abakhuluma ngalo. Phela leli gold mina ngilibona lihle nje, Madle, ngothi ulibona unjani leli black and gold? Hey, akho nto endingayithetha mna mntasekhaya, bathi nantsi idesigner. Kusho ukuthi ke uhambelana nale designer. Yey, uTwitter. Ngiyakutshela. UNikki uthi yena ke, "That's the only department at Kaizer Chiefs that has excelled year in, year out. The only Motaung that actually surpassed expectations in their work. Yes, or Jess knows this marketing thing too well." Lona ke uncoma ke lapha uJessica Motaung ukuthi uyabona ke uye umuntu osebenzayo nje makhunya kwiKaizer Chiefs, izinto zakhe ziyamangaza unyaka nonyaka, akadisappoint. Kusho ukuthi mase ku-unveil lamajezi uyancoma ke lapha uNikki ukuthi nje hayi cha kuhamba kahle impela, mahle amajezi. Eyokugcina ke i-trend ithini ke laphana? Ithi #UniversityOfJohannesburg. Yes, University of Johannesburg. Esi ke sistory sibuhlungu kakhulu ke sikubona into yokubana litshotshe entla phaa kumakhasi onxibelelwano koTwitter. Yingozi wena Mamtshali nawe mbukeli ekhaya jikelele eyebhasi, amabhasi amabini athe abandakanya abafundi basesikolweni semfundo i-University of Johannesburg. Le ngozi ke ithe yenzeka phaa ekuseni phaa ngo-8. Kuthiwa ke ezinye ke yenye ibhasi iye yagiqeka yashaya enye ibhasi, kanti ke iphume emgaqweni yayoshaya ngapha komgaqo. And mina ke Madle ngothi yazi izolo masiphuma la emsebenzini ngidlulile khona ke ngoba ngihamba ngisebenzisa lo mgwaqo uma ngabe sengendlini. Kulapha ngase e-University of Johannesburg e-Kingsway campus. Uma ngabe nje udlula ngingasemarobhothini. Ngilificile ibhasi belisasekhona nje, bekunenxanxathela yey'moto, kunamaphoyisa esewuvimbile umgwaqo, kodwa bese bephuthunyiswa abantu ngoba kuyasho ukuthi impela balimalile abantu, Oh, baphuthunyiselwa-ke bethuna. Ey'bhedlela ezahlukahlukene. Ibhasi beliphelile impela. Sinasi isithombe ke sawo beliphelile leli ke limhlophe wangibange salifica ngifice leli elinye le Metro Bus, shuthi yilo leli elishayisane ne Metro Bus ne beliphuma amawindi Metro Bus, ungasayiboni uyibona ukuthi bekuyi Metro Bus ke. So kubi impela ke because phela indawo yabafundi le ndawo, abafundi ababesemabhasini, yabona nje. Sekubuhlungu, cabanga usekhaya, ingane yakho nkosana Yewethu. Usesikoleni, usuyezwa sekuthiwa isengozini. Ndiva So loo nto siyacela nam. impela abashayeli ukuthi nje bacophelisise uma ngabe beshayela bakithi emgwaqeni. Isivinini hayi akusiyona into e-right. Ake sibone imibono ke yabantu ukuthi bona baphefumule bathini ngalolu daba. Uphefumlile uJody D Boy uthi, "May God be with students of the University of Johannesburg, especially after what happened. #UniversityOfJohannesburg." Usho khona uthi hayi uNkulunkulu abe nabo abafundi bakithi, baphole emva kwale ngozi. UCosatu Today yena ke ephendula uKhaya at Khaya News, kushuthi uthi, "Solidarity to all families affected by the bus accident around the University of Johannesburg. #SpeedyRecovery @KhayaNews." Naye ke ufisela ukuthi bathi bangalulama ngokushesha labo ke abalimale kule ngozi. UMinister Blade Nzimande, umphathiswa, uye waphefumla naye esitsho into yokubana, "I wish all the students from the University of Johannesburg a speedy recovery following the crash of two buses this morning. The UJ students were on board one of the buses. I would also like to thank the university management for their swift response by activating the UJ Medical Support Services to assist those who are injured @GoToUJ." Awu, kuyajabulisa ke ukuze ukuthi nongqongqoshe naye akwazi ukuphefumula udabeni olunjengaleli. Sibongeke futhi ne-UJ ke ukuthi sizile impela. Yabona ukuthi kuyasiza o medical support services, nanokuthi nje bekuseduze kwakhona e-UJ, nokuthi basheshise ngokushesha ukuthi bakwazi ukusiza. Siyafisa impela ke, sibafisela ukuthi ke balulame ngokushesha. Hayi ke mbukeli, sesifike esiphelweni ke sama tweets ethu, ukuze ukuthi abantu baphefumule bathini ke ngey'ndaba ey'hamba phambili eziwundaba mlonyeni laphaya ko-social media. Njengamanje ke mbukela, sithi qu ey'tolo, sizobuya emva komzuzu. Asikakahambi, sasekhona, sasele imizuzu ngaphambi kokuthi sivalelise. Ungayindawo, uma ubuya ekhefini sizobe sisasekhona. Enkosi ngokuhlala nathi, nisasibukele kaloku apha ekhaya jikelele kwinkqubo ndaba yakho uDTT. Kanti ngoku singena kwisiqendu sethu sekhala ekhaya. UNosipho Ngubani ngumfundi webanga leshumi kwisikolo samabanga aphakamileyo eMpophomeni ePietermaritzburg kwiphondo laKwaZulu-Natal. Yena ke nabantwana bakowabo abathandathu bakhuliswa ngumama uThandeka Ngubane. UNosipho ke wasasazwa kumakhasi onxibelelwano ngonyaka ka-2021. Kwenye ke yevidiyo ubonwa ebeleke omnye wabantwana bakowabo emqolo, ecula kamnandi kodwa kabuhlungu kakhulu. UNosipho uthi ke angathanda ukufumana uncedo lokuphucula italente yakhe yomculo ukuze atshintshe ubomi bosapho lwakhe lube ngcono. Make sibone ezinye ke zeevidiyo zakhe ezikumakhasi onxibelelwano. Noma ngihlupheka, noma ngihlupheka, noma Qina, awe mzalwane, qina, qina, mzalwane, qina, qina, kodwa ungahle ehlele emuva. Noma bekuthuka, qina, noma bekudelela, qina, noma bekhuluma ngawe, qina, kodwa ungahle ehlele emuva. Phakama, Nkosi yezulu, wengamele umhlaba wonke, wengamele wonke umhlaba. Izama njena, izama njena, imvuselelo enkulu iyeza. Igama lami nguNosipho Ngubane, ngihlala eMpophomeni eHowick. Bengingathanda ukuthi kube khona umuntu. Ozokwazi ukuthi angiqhube ku-music wami. Watsho kamnandi umntana kwachukumiseka ingcambu yentliziyo. Njengoko sitshilo mbukeli into yokubana uNosipho ungumfundi kwaye usesikolweni sithetha nje. Ngoko ke sizawuthetha nomama wakhe egameni lakhe kunye nomhlengi Shinga oncedisa nabo. Sikubulise sikwamkele mama uThandeka nawe mhlengi enkqubeni iEkhaya jikelele. Asibingelele ababukeli, ngibingelele uMakaNosipho ekhona la kulayini. Enkosi. Mama kaNosipho ukhona uyandiva? Yebo, ngiyakuzwa. Siyakwamkela mama enkqubeni, siyavuya into yokubana unathi namhlanje. Yebo, nami ngiyabonga ukuhlangana nani. Ngibingelele kanye Ndiyathemba into yokubana simva kakuhle napha emaqhosheni. Ndizawuqala ngawe mama kaNosipho. UNosipho ngumntwana wakho wokuqala. Unabo nabanye abantwana kwaye ubakhulisa uwedwa. Ungathi mhlawumbe bunjani ubomi apho ekhaya? Eyi, kunzima kakhulu. Mama uThandeka, masithi qha kule ndawo siyabona into yokubana kubhidana nje ikomityi, asikuva kakuhle kodwa sawuphinde sikuzame emnxebeni. Kodwa Mhlengwi, mandize kuwe bhuti wam kuba wena ke waye wachukumiseka ingcambu yentliziyo wakubona isimo sikaNosipho kumakhasi onxibelelwano. Wazama into yokubana utsho into yokubana kubantu mabakhe indlu bathini. Ingaba mhlawumbe usichubele nje into yobana yintoni ethe yenzeka emveni koko? Okay, no, angibingelele, ngibonge ithuba, ngibingelele nje wona wonke umuntu. No, i-video kaNosipho ngayibona okokuqala, ngicathi kwakuyophela u-2019 or 2018 if ngingenzi iphutha. Kwakuyi-video yokuqala. So unga-check-a ukuthi no ngabe umntwana ufundaphi, abanye bangitshela ukuthi use-Newcastle, abanye yabo bengilahla nje umkhondo. Kodwa ngoba mina ngihlala eMlazi, ngagcina ngitholile ukuthi no uNosipho uhlala eMpophomeni, la engathatha omunye umfowethu saya naye eMpophomeni ngaseMaritzburg, saya esikoleni ekuthiwa i-primary yakhe icathi iseMpophomeni. Sakhuluma ne-principal ngesimo sokuthi isimo sakaNosipho isimo esaziwayo endaweni, even esikoleni, nokuthi uyaziwa ukuthi umntwana onethalente. U-principal wasithatha wasiyisa kubo kaNosipho. Sime sifika sasibona ukuthi no lesimo esisibone kwi-video isimo ekuyisona ngempela. Sabona ukuthi no mhlampe umuntu akake angqongqoze lapha nalaphaya. Ngangokuba ngathi sengiwutholile umndeni, ngase ngenza i-video eyesibili lenye ekade idlala khona la njengamanje. Ngase nginxenxa abanye ozakwethu okubalwa omkhululi White, osisi Bongi kanye nosisi Nomzamo nabanye abantu nje abaningi from ku-Facebook, la bakwazi ukuthi abanye ba-contribute ekutheni kwakheke indlu. Kona engingakusho ukuthi indlu yes iyakhiwa, but into eyinkinga ayizange iphele nanamanje. Ngiyafisa ukuthi indlu yakaNosipho sengathi ingaphela, nanokuthi ngiyafisa ukuthi uNosipho ngoba uwumntwana onethalente, umntwana obonayo ukuthi no if ecula eduze kwakho uyabona ukuthi no akaculi nje kuphela, kukhona nezinye izinto obona ukuthi no ziyenzeka uma ngabe ecula yabo. So uma ngabe ithalente likaNosipho lizokwazi ukuthi libhekelelwe kahle, akwazi nokurekhoda i-album ezokwazi ukuthi ifake amasenti bese kushintsha isimo sasekhaya, kube kungithokozisile kakhulu lokho ma. Siyaqonda into yokubana bekukudala uNosipho ehlala kweli khaya kubuhlungu kuba nomama wakhe, I mean, ungumntana wokuqala kwaye umama wakhe umkhulisa eyedwa. Ungathi mhlawumbe ngoku emveni kokuba ibali lakhe liye liyaba kanti liyasasazeka kumakhasi onxibelelwano, ngeyiphi inguqu enithe nayibona kwimpilo kaNosipho? Kuba ke siye saphawula kumakhasi onxibelelwano into yokubana kuye kwaba khona neemvumi noosaziwayo mhlawumbe abathe bazama ukumnxibelanisa naye, abanye ke besitsho into yokubana bafuna nokumfaka kwii-recording labels. Ingaba mhlawumbe inguqu, njengoko nawe usitsho into yobana ungumntwana onethalente, inguqu kwezomculo niye nabona ntoni? Engingakusho sisi wami ukuthi njengamanje uNosipho ngikwazile ukuthi ngimthathe ngimlethe eThekwini la esifike sarekhoda khona ingoma yakhe eyokuqala ngqa, engikholelwa ukuthi abalaleli noma ababukeli njengamanje uma ngase bayizwa bangabona ukuthi no, umntwana unethalente. So ushintsho ngingasho ukuthi lukhona noma luluncane elungangijabulisi mina. So la engiyojabula khona noma bebekhona abanye abantu abafikile baletha lokho abaletha kona emndenini, but uyabona ukuthi ukuze lo mndeni uye phambili, uzoya phambili ngalo ithalente lakhe ulontuzana uNosipho. So ngiyafisa ukuthi nabanye abakhona abasafisa ukuthi balekelele uNosipho ekutheni akwazi ukuthi abe ne-album okuyeyakhe lezokwenza ukuthi kushintshe even isimo sasekhaya, kuyobe kungithokozisile kakhulu. Kodwa njengamanje nje ikhona ingoma esisanda kuyenza engikholelwa ukuthi ababukeli ekhaya bazoyijabulela. Besingathanda into yokubana sinxibelelana naye umama kaNosipho, kodwa ke siyabona into yokubana ingathi unengxaki nenetwork. Mhlambe xa uthethana nomama wakhe uNosipho, umva into yokubana yena uziva njani njengamzali, kuba nyhani ke umzali xa ungabe mhlawumbi uzobakho entluphekweni, xa ujonga abantwana bakho uba nelaa themba lokuba mhlawumbe ngabo abazawusikhupha kule ntlupheko. Ingaba yena umzali uziva njani ngayo yonke lena into eyenzekayo, kwaye lithini iphupha lakhe ngaye uNosipho? Eyi, engingakusho ukuthi umzali kaNosipho njengamanje uthokozile kakhulu, ngoba uyabona ukuthi ukuqhamuka kwami nabanye ozakwethu kukhona ongase kwenzeke empilweni yakhe umama, even empilweni yey'ngane lezi ezodadewabo kaNosipho. Engingakusho nje ukuthi umama uthokozile kakhulu ukuthi ekugcineni eminyakeni eminingi ehamba ethwale kanzima, ewa evuka nawo uNosipho kanye ney'ngane zakaNosipho ey'ncane, ukusukela manje uzoba khona umehluko, ngangokuba nanoma inini uyazi ukuthi uma ngabe ekhuluma nami uyazi ukuthi ukhuluma nomuntu angamthemba 100% nakholelwayo ukuthi izinto zikaNosipho, if kukhona mina naye eceleni, iphupho likaNosipho lizofezeka. Njengoko wena mnumzana sinalo eliqonga lethu ikhala ekhaya, siye sinikeze ke ababukeli into yokubana bakwazi ukutsho uba zintoni ezibatyayo. Nani namhlanje nisindwendwele apha enkqubeni, njengokusitsho into yokubana ewe, the time isasazekile kumakhasi onxibelelwano, niye nazama into yokubana abantu mhlawumbe bazise umnikelo, baqokelele imali kwakhiwe indlu, kodwa ke ngenxa yento yokubana abazanga bebonke abanye abantu, kwanyanzeleka into yokubana indlu ibe kanti ayigqitywa. Ungathi mhlawumbe wena inguwe ingumama uThandeka, umama kaNosipho, ingaba amaphupho wenu athini? Yintoni mhlawumbe niyinqwenelayo kuMzantsi Afrika into yokubana bangayenza ukwazi into yokubana umntwana afumaneke inkululeko? Ongangithokozisa since uNosipho efunda u-grade 10 njengamanje, isifiso sami nje ukuthi indlu ikwazi ukuthi ithole i-roof, sikwazi nokuthi sithole mhlampe noma i-studio esingaba right, noma umuntu ongakwazi ukuthi asilekelele simenzele uNosipho i-album. Ngikholelwa ukuthi uma ngabe nje ku-achieve-ke lezo zinto lezo zombili, ezinye zezinto zizobe seziyazenzakalela, ngoba indlu ikhona njengamanje, kodwa into eyinkinga i-roof engakwazanga ukuthi ifakeleke ngenxa yey'mali ezashoda. Yabona. Kwaye ke abantu, kuba siyayiqonda into yokubana ewe sikumakhasi onxibelelwano, kwaye siye sabona into yokubana amakhasi onxibelelwano ayakwazi into yokubana aguqule iimpilo zabantu, njengoko siye sabona uba noko nangona kungakapheleli ncam, kodwa siyayibona inguqu kwimpilo kaNosipho. Ndiyarhalela ukuva kuwe wena mhlengi, njengoko ndingatsho into yokubana uphambile ukuqinisekisa into yokubana bayakwazi into abantu bana bathele iminikelo, uqinisekisa njani into yokubana kwinto yezi-scammers abakwazi into yokubana bafikeleleke, kwaye uprotecte ne-identity kaNosipho, kuba kuyabonakala into yokubana usengumntwana usakhula. Uyenza njani yonke loo nto ukuqinisekisa into yokubana ngenene niyalibona utshintsho nikulo kaloku ukhasi lwamanxibelelwano? No, siyabonga. Engingakusho ukuthi yes, ey'khathini ey'fana nalezi bake bavele abantu abafuna ukusebenzisa leli thuba ekutheni bangasiza abantu, but bayisize bona ukusebenzisa amagama abantu. Kodwa engakuqinisekisa nje ukuthi uma kaNosipho kanye nami siyasebenzisana kakhulu. Ayikho enye into eke yenzeke ngale noma engike mina ngiyenze ngaphandle kokuba ngithintane noma kaNosipho, yize ngazi ukuthi uNosipho usamncane, ezinye izinto akayi-understand, kodwa umama ukhona, nami ngikhona. Siyaqinisekisa ukuthi kukona konke okwenzakalayo ayikho into egcina kumina kuphela noma egcina kuyena kuphela uma kaNosipho. Siyabonisana nje ngaso sonke isikhathi ukuthi no, uma ngabe sekukanje, sengenzeka kanje. Ngangokuba ngiyacela ukuthi even abantu ababukele njengamanje, if kukhona into abafuna ukuyazi enye kabanzi ethinta uNosipho, babili kuphela abantu ekumele kuxhunyanwe nabo, umama kaNosipho noma imina. If ngingekho mina, 100% ukuthi njengomama uzokwazi ukuthi aqinisekise ukuthi zonke izinto ey'thinta uNosipho nokushintsha kwempilo yakhe zihamba ngendlela eqondile, ngoba nami akukho engikwazi ukuthi ngikwenze ngale kokuba ngixhumane noma kaNosipho nanoma inini. Ungasinikeza nje ingcombolo ezithe vetshe uba mhlambe umuntu anganifumana phi kwikhasi lonxibelelwano nenombolo mhlambe ezikhoyo? Engingakusho ukuthi abakhona ku Facebook bangasearcha uMhlengi Shinga, noma ngizoyishiya inamba yami khona la, anginankinga nayo, u-072 8722 481. Ngiphinde, 072 8722 481. Sibambe ngazibini ngexesha lakho, kwaye sikothilela umnqwazi ngobuntu obenzayo. Siyathemba into yokubana sibe nomhlengi abanintsi abafana nawe, kwaye siyathemba into yokubana uMzantsi Afrika nawo uzawuthunakala izazela, akwazi into yokubana agaye inkxaso kwesi simo sikaNosipho. Enkosi kakhulu. Ngiyabulela. Right, mbukeli wam, lowo kaloku besithetha naye nguye kaloku uMhlengi othe wangenelela kaloku kwisimo sikaNosipho. Siyathemba ke nawe apha ekhaya into yobana nawuvuselela imbali kaNtu ethi umntu ngumntu ngabantu, silubona utshintsho kwimpilo kaNosipho. Kanti ke siyayiqwela, siyayiqongqotha ngolo hlobo, Mamtshali. Hhayi-ke babukeli, sesifike ekuphetheleni-ke kohlelo lwethu namhlanje. Sibonga kakhulu ngokuthi nihlanganyele kanye nathi. Njengoba besinithembisile-ke babukeli, ngaphambi kokuthi sihambe, ake sinikhombise-ke usisi loya obenza-ke i-makeup artist, obenza ubuso laphayana. Useqedile-ke manje, hey, useyakhazimula ugirl laphayana. So nje uzonikhombisa njengamanje-ke ukuthi usebukeka kanjani versus ekuqaleni. Nibe nosuku oluhle, nisale kahle. Wow.